Se ve muy grande. Y se ve ancha. Hola, estamos acá en zona sur, en un bosque bastante alejado de la capital de Buenos Aires. La verdad que es un lindo lugar, hace calor, pero como hay mucha sombrita está muy lindo. Así que bueno, vamos a empezar a detectar por esta zona que es muy prometedora. Así que bueno, vamos a ver qué resulta de esta aventura. Bueno, acá tenemos una señal. Parecía ser de bronce. Tiene algo escrito, me parece. Bueno, lo voy a limpiar y lo voy a mostrar. Una medalla para animalitos, para algún perro. Sí, más que nada perro, porque esto es pesado para un gatito, pobrecito. Creo que es de bronce. El animalito se llamaba Toy. Y bueno, ahí está el número de teléfono de los dueños. Así que bueno, eso es lo que vamos a encontrar recién. Vean, hice un pozo acá, me dio una señal muy alta, como de 80 en adelante. Y cuando empecé a excavar, agarro un mango y pensé que era un arma. Y resulta que no. Es un inflador de bicicleta. Esos que van en el caño. Así que encima está blandito, Está blandito, sirve todavía. Muy bueno. Bien ahí. Ahí tenemos un sendero medio turbio, pero bueno, vamos a meternos ahí a ver qué podemos encontrar. Bueno, ahí se ve una monedita. Se ve bastante grande, no parece como las actuales de Argentina o las viejas. Se ve linda, se ve muy grande. Y se ve ancha. Vamos a ver. ¿Qué es? Ah, Uruguay. Bueno, al final era esta moneda. Un peso, un nuevo peso. Es una moneda uruguaya, grande, miren, es ancha, grande, pesada. Me gustó, me encantó. Teníamos una señal de 36, 37. Tenemos el pin. Una monedita. A ver. Y están por todos lados estas chiquitas. Son 10 centavitos. ¿Seguimos? Seguimos. Bueno, ya por hoy terminé. Me voy para casa. Salí a prospectar, que es lo que me gusta. Me divertí. La pasé de bomba. No encontré muchas cosas, pero lo importante es disfrutar del hobby. Sin importar lo que encuentres. Te animo a que sigas adelante. Ahora los dejo con los hallazgos. Y bueno, esto es lo que encontramos. Esto no sé qué serán. De algún caño, supongo. Monedas del 78, 86, 77. Esto que fue del perrito, que ya creo que está en el cielo. Un alambre de cobre. Una bala del color del cobre, no sé por qué. ¿Qué más? Monedas viejitas, monedas actuales, monedas muy interesantes. Una llave de bronce. Moneda de 1 peso, de 2 pesos. Moneda de teléfono. Esto lo voy a limpiar, es un inflador, está intacto. Ya. Muy bueno. Y lo más interesante de hoy es esta moneda.
esta moneda de Uruguay del año 81. Y esta se llevó el premio también de Uruguay. También de Uruguay. Del 78. Si no me equivoco, 78. Sí, 78. Y este lado que me encantó. Muy bueno. Bueno, eso fue todo por hoy. Espero que les haya gustado. No se olviden de suscribirse y denle like a mi primer video. Chau, chau.